Okay, agsubsubli di programa Polwan at Daka Memenen dito lang 98.5 IFM with Idol Tayo nga FM. Ket datilata ni Idol John Mark Pastor. At kadua kada di pelarwar. Di ko niya bubran na. Bumasak pa lang kuna na ni Olero Lovely Joy. Hi Kuya, request ko man balasin ni Tatang yung tagapulot from Kingdom of Saudi Arabia. Shout out Kuya from Willie Vital. Hello. Kanya yung adua. Please pakita yung request ko habol Victoria. Hello po mga idols. Pwede po ba mag-request yung Uncle Berting? Salamat po from Mark Domingo. Ni Auntie Aida Pasco Clinton is watching you guys from Edmonds, Washington, USA. Awanti mabasa kon. Nya ka tati kantaan. Biro kak Tima kanta Dati man solo. Damangaw awag ken ka oras alas 3 ti parbangon mangegmu samit samiweng ni aya may sa papel na sirayan tasibay mo ako na ay ayaten ka. May sa anang ted ken ka ket puso nga grukbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kanta mang sagi tapusong siyak tagrayo ken ka ngamin awan kapagpadang dakaunggat awan makabulod ngadda kadtoy puso sikalaen biyag ko ngamin awan kapagpadang dakaunggat awan makabulod ngadda kadtoy puso sikalaen biyag ko. Anang ted ken ka ket puso nga agrukbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kanta mang sagi tapusong siyak tagrayo ken ka ngamin awan kapatpadang dakaunggat awan makabulod ngadda kadtoy puso sikalaen biyag ko ngamin awan kapatpadang dakaunggat awan makabulod
pusok. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Kat no ikanda katigundaway nga agsarita mat mo sinumati kahit mga ididikaran ididetang nga sonata balong kaya kat sino mo Napindot ko lang nagbiro ka lang tatay. ay hanga intentional Made. ay kunang no intentional anyway adan ako dagiti contestant tayo for the search for Ilocano Idol 2019 week 2 and the second month Third month, ayan. Third month, week 2, ayan. Sino nga ta? Kadakwada apo, iti mga awak, iti tatanga Domingo. Kaya sino man, they will be representing week 2 for the monthly finals. Apo. Dagay, request na pa. Ana? Si Monterey, Anak ko na lagi pa, mawan nagkarengak. Dahil talaunay ket lagi pam di ka pa'y nakabayad ko nata siguro ka dagiti ito mga alati mga dijay dagitay mga apo that happens nga talaga mat natuto mga atay ngay mapangkamangan ti restaurant and then after that tumader kalatan nalipatan mo kagbayad wan isu nga si kayo apo nga dati restaurant na apo maawatan nyo hanga datay tumakas no whatever dumtang nga talaga di ganito nga mapuka o ti panuno mo iti agbayad magtataras ka na wan kasjay kasla kanya midi napangka-hydro dun sa nalipatan mi dyan. Anyway, thank you so. Ay, apa, naggumatang naman, tibalon na ganyan anak ko di dyan. Ipalpalagip mo, Juan. Nagitay na-process nga meat dan. So, para kata kayo ako, lagligay gapin nyo ma, tiag singir, damang handita. Kasladyak maaklong panakapukaw ko kakaiso nga ayat ko jak man ninamnama ama suliso ka bayat ka awan ko narukop man gayam dayta ken mo karawaken puso di mo pinanunot to'y sakripisyo rigat ko kento lupa karagsakam ti panagsagabak awan mabalin ko nunam na madinakon kasapulan siya kung ta'y lipatan nunaragsak ka di ta sidong na palubusan kang narud ngano dumteng to aldaw agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnaman laglagi pen awan tinagkurangan ken nagpasulat tatoy ayat nga inpariknak ket awan umartap ngentiin subad mo nasaan ken lindong pusok ti sinugatan at gesken panaas tinaglinakam ken kaaman ang ililaw
Dayta na ken mo kararwa ken puso. Di mo pinanunot to'y sakripisyo, rigat ko ken tuog. No pagaragsakam ti panagsagabak, awan mabalin ko. Nunang namaem, madina kong kasapulan, siya kung kay lipatan. Laglagi pem mawanti nagkurangak, kinagpasulak. Tatoy ayat nga inparitnag, ket awan umarkap. Wow, wow. Ngem tiin subad mo, dasaan kang lindong, pusok ti sinugatan. Wow, wow. At yes ken panaas, tinaglinakam, ken kaaman ng lilaw. At yes ken panaas, tinaglinakam, ken kaaman ng lilaw.